Doğudan batıya, cihanın dört bir yanına, sürgün dalları olan koca bir çınar yetişecek bu topraklarda. Oğlum Osman, makus talihimizi değiştirecek. Oğuz'un köklerini salacak bu topraklara. Salacak ki senin neslin Allah yolunda gazaya varsın, cihat etsin. Unutma oğul, evlat babanın sırrıdır. Allah yar ve yardımcısı olsun oğul. Baba. Baba. Osman. Hepimizin kanına giren o Moğol iti için toy toplama gafletine nasıl düşünürüz baba? Hak'tan reva mıdır bu? Herkes adalet ister oğul. Lakin hiddetle hareket etmek doğru değildir. Düşünmek lazımdır. Toy da bunun içindir. Toy mu? Toy ha? O kadar masum insanın hayatına kıyan o zalimi siz kendi ellerinizle teslim edeceksiniz. Saadet'in köpek sizin yollarınızı sıkıp her isteneni yaptıracak. Ama ben sizin günahınıza ortak olmayacağım baba. Toyla vereceğiniz kararlar da sizin olsun. Emir Saadettin Köpek toyda misafirimiz olup beylerimizin ne düşündüğünü yakından görmek ister. Müsaadeniz var mıdır? Buyursun gelsin. Buyursun gelsin. Gelsin de acımızı da öfkemizi de kendi gözleriyle görsün. Buyursun gelsin. Gelsin.